si ka-K5 Romy Barreto, daw naka-standby sa pihak ka linya. Ka-K5 Romy, standby. Tutok Politika 2025 Live Report. K5 Romy, good evening. Kamusta dyan sa San Remigio as of this moment? So far, ka-K5 Melmar, matawhay ang pagsaulog kang pagbinotohanay rugya sa may banwa kang San Remigio. Kag sa kadya nga gabii, no, as of 8:30, rugya kita sa PPCRV Command Center kang nasambit nga banwa para magbuul kang data regarding sa result kang ginapatigayon nga eleksyon na 2025 local kag national election. Sige, as of this moment, sa amo kadya partial and unofficial result lang, K5 Romy, may hawid kita dyan, makita naton dyan sa projection kang PPCRV, sin-o nagapanguna halin sa congressman pakadto sa mga SB dyan nga nagapadalagan sa banwa, may dyan, pwede naton ma-mention? As of now, ka-K5 Melmar, sangka barangay pa lang ang nakapasa kang resulta rugya sa may PPCRV, amo ang Barangay Trinidad. Pero may resulta man kita kang pagbinotohanay nga nahalin man sa may atun nga area, Calagitan Central School, amo man ang sa ana kang Barangay Nasuli. So, base sa resulta kang unofficial, no, nga may voters turnout, ka-K5 Melmar, nga 86.52 with a counted ballots nga 565 halin sa may upper poblasyon. Ang nagapanguna sa member of House of Representative, amo si Gov Dodod Cadiao, nga may 296 votes, nga ginasundan ni AA Legarda nga 219 votes, kag ni Abiog Toto nga may 2 votes, kag Pitinglay Mayong nga may 1 vote. Kag nagapanguna man sa may provincial governor, amo si Jonathan Tan nga may 210 votes, nagapangarwa si Paolo Javier nga may 132 votes, nagapangatlo si Edgar Denosta nga may 127 votes, kag pangapat amo si Fidelicio Catbic nga may 33, kada sangka boto para kay Bantolo Rodi kag kay Pidoy Rodelo. Para naman sa may provincial vice governor, nagapanguna si Genevieve Reyes nga nakabuul kang 221 votes. Pangarwa si Maye Nene Plameras nga may 191 votes. Nagapangatlo si Edward Popon Diboco nga may 56 votes, kag nagapangapat si Rosario Bantolo nga may 3 votes. May pagka-mayor, nagapanguna amo si Doc Jemar Pama nga nakabuul kang 245 votes. Ginasundan dyan ni Mar Mission nga 229 votes, kag nagapangatlo amo si Doc Pedro Francisco nga may 76 votes. K5 Romy, thank you so much gid. Okay, ka-K5 Melmar. Para sa Tutok Politika National Local Election 2025, ako si ka-K5 Volunteer Romy Barreto para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan. Ang kampiyon nga estasyon sa Antique, K5 News FM. Kampiyon sa balita ngayong halalan. Karon, rektamente sa may Calagitan Central School, kung sa diin, ka-K5 Eileen kag ka-K5 Jimmy, nakaesperar ka mga botante nga magaagto rugya sa may Calagitan Central School para sa pagboto. Nga nagwaswas rugya sa may banwa kang San Remigio, rektamente rugya sa may, as of 2 o'clock, base man sa may pag-interview natun kay Ma'am Daisy Raymundo, ang desk support staff kang Commission on Election, nga naka-assign rugya sa may Calagitan, rason kon ngaa ginasuka dya kang atun nga ACM. Insakto gid man gali, ka-K5 Eileen, no? Basi bala kon nasobrahan ka init, kag ang mga ink man kang pentel pen bala nga ginagamit natun sa pag-shade, amo man ang rason kon andut nga nagaaberya ang atun nga mga ACM sa bilog natun nga, ukon same man sa mga naeksperyensyahan natun, or same man sa mga naeksperyensyahan. Ako si ka-K5 Volunteer Romy Barreto para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan, ang kampiyon nga estasyon sa Antique, K5 News FM.